tere tulemast meie jaanivloogi. Oleme omadega... Mis Jaan? Kes see Jaan on? Jaani pole, aga meie oleme omadega jõudnud Pürksi, täpselt siia, kus me olime aasta tagasi. Tahaks öelda, et oleme ka samas korteris, kus oli üks kuulus naine, aga ei ole, pole hoopis selle kuulsa naise ema korteri peal. Kas saab veel segasemalt öelda? Saab ikka. Aga ühesnega me oleme tulnud siis Noorvotsi oma Jaani veetma, meil on Pürksi. Auto. Me oleme üldkokkuvõttes Noorvotsi kandis ikkagi. Me oleme Pürksis, homme lähme saarde, täna lähme Jaani tulele, võtame kaasa ka hullud matid. Võibolla saab mõne hullu kanti maha viia. Ühesnega lähme siis kohalikul Jaani tulele ja vaatame, mis saab ja homme lähme metsa ära. Aga enne veel, kui me lähme metsa, viin ma teid natukene ajas tagasi, sest nimelt alka sai meie jaanipäev tegelikult alguse 2-3 päeva tagasi, mille sekka jääb ka Hedoni haiglaskäik ja selle telefoni saamine, millega me filmime, nii et korraks hüppame ajas tagasi. Jah, enne veel, kui me asume matkateele, siis meil on nipet-näpet toimetamist. Hedon isegi ei tea, kuhu me läheme. Aga ma võin öelda vihjeks, et 1. juulil on pidu. Jaa, meil on 1. juulil teema pidu ja meil on selleks vaja... No, targemad inimesed juba saavad aru, kus me oleme, mis maja see on. Nii et... Kus me lähme ütle? Estonia teatrisse. Jaa, aga kuhu... Aga mitte vaatama, keldrisse. Keldri? Jah, me ütlesime, et me oleme keldrisse. Lähme siis keldrisse. Kostiumid on valitud. Kas see? Jah, ma panen ainult selle. See on nagu selline sõela vibe veits. See on... mingi krunni asi, ma ei mäleta. Krunni hoidja! Ilus on vaadata mõtlevat inimest, töötavat inimest. Jah, tore. Kas te reisite ka nimekirjaga? Mul on alati kirjas, kellel mida vaja kaasa on võtta ja siis... Tõmme maha, mis juba pakitud. Jah, lähme pakime edasi. Reast ei saa mitte midagi maha tõmmata, sest mul ei ole saabunud selle... Mul oli tegemist. Vupleidega sokke. No, kus on veel ruumi? Näitame, mis meil siin on, sest... Grilljuust tuliha. Väike šampanja. Ma ei näe, sa oled ees. Väike šampanja, maisi, varsti, sinki, vinerit lastele, kipikastet, violat. Ma arvan, meie perele jagub. Meie perele emmikud ma võtsin kohe 10 pakki. Et paariks õhtuks jagub äkki või? No arvestades, et meid on lõppkokkuts mingi 20, siis tõesti paariks õhtuks jagub. Jep. Me oleme nende mattidega käinud igal pool, aga nii ilusti ei ole me veel ladunud. Nagu vau, vau, ilus. Aga hakkame müüma siis. Tere hommikust, mis hommik, kell on 11.11. Nagu te näete, siis me oleme teel meie teise peatuspunkti, mis kulgeb mööda sellist askeetliku teed. Metsateed. Aga ei, siin oli tupiku märk mulle meeldis. Jah, aga tegelikult ma eile sõitsin selle tee autoga läbi igaks juhuks vaadates, et kas meil... matkabus mahub läbi ja mahub, et nüüd läheb kitsaks selles mõttes, aga pidi pidevalt läbi mahtuma, nii et saame näha.
ja siin juba pakuti, et võibolla keegi tuleb suitsupaki eest võtta voksad vähemaks, aga... Ma ütlesin, et võtkes juba puu vähemaks, aga nali näljaks. Aga väga ilus, nii mõnus. Jaa, ei, väga seikluslik. Ma tunnen ennast nagu liia laadis. Jaa. Lähen siit koos majaga. Palun teie jää kohpaga jää on sulan. Ühesõnaga, mojito purkidest räigelt kasu. Kõik joogid oleme saanud siia sisse teha. Õnnis aeg. Meie siin naudime. Titt sööb. Titt naudib ka. Nii et... Mõnuga. Jah, selline vaikne, ilus, kohakene. Väike lõunapaus, ma saan aru. Natuke maisi, natuke viinerit. Kõike paremat. Ja Hedon ei väsi. Ei väsi, jah. Me just rääksime, et koer on mega väsinud. Hedon on mega samamoodi, kui see üks, et kukub siis. Ja kui mõlemad kukuvad. Ma arvan, et juba seda tulki ära oodata. Mis vahepeal juhtunud on? Sa oled väga väsinud. Ma olen väsinud, ma ilmselt olen ka näost punane. Ma olen päikest saanud. Meil oli traditsiooniline jalkalahing ja ma julgen öelda, et Onumeedis on vanaks jäämas, mitte jäänd, jäämas, et ikka noorte vastu. Need 11 ja 7 aastased kaasaartud Hedon on ikka nii kuradi väledad, et see on lihtsalt samal ajal, kui ma olen mingi okei. Väram. Ma tahtsin öelda, et ma järgmine aasta siia ei tule, sest ma ei taha seda jalkat enam mängida. Ja ei saa öelda niisama, et kuulge, ma ei viitsi. See ei ole. Täna ei olnud vabandust. Meilis ütles, mul ei ole tosse. Vaata, mis teil jalas on. Mängis ankel poolidega nii, et vähepoolt. Kõik antsid, kõik tiimikaaslased antsid mulle stiilipunktid vähemalt. Kõige stiilsemid jalanud. Aga nüüd pole muud, kui tõmbame hinge. Ja kohe varsti on Jaani lõkke süütamine ise tehtud noolega. Ei, nool on kadunud. Juba tehti uus. Ah. Aga see jaanilõke on seal. Vabalt seisak on seal... Kui eile meelis grillis, siis täna ma teen hommikusöösi. No on hea või? Kärab ka. See hetk, kui õhtu juhtimine on liiga mainstream, siis Meelis otsustas hakata hommikut juhtima. Jaa, tegelikult ma pakkusin inimestele välja, et kas me teeme hommiku joogad või hommiku anekdood, aga anekdootud on ainult kahjuks kaks, aga tõesest ma saan kerro, et on hommik, inimesed on väsinud ja võibolla anname neile natuke aega. Ja siin kohal me tulime veel ühele ideele. Kui muidu on see rändav kokkoin, siis võiks olla mingi rändav hommikujuht. Ja mina ei küsi raha kohale tuleku eest. Mina küsin raha ära mineku eest. Sest inimesed on nõus rohkem maksama selle eest, et ma ära läheks. Ja sest ta on võimeline väga mitu tundi erist mõlisema. Mine Edon patuudile, seal on viludam. See on puu tagasi, see paistab päike. Millest mõtlete kaunis seda? Te olete kui teie näost nii, kuidas me ütleme, närvis. Meil on naabritega eri arvamus asjade. Mitte siin, vaid kodus. Jaa, tere tulemast on käes meie kolmas õhtu siin. Noarootsi vallas või kus me oleme? Noarootsis, Pürksis, Saarekülas. Saarekülas. Ja algab traditsiooniline, kuidas me siis ütleme, ma ei saa öelda, legendaarne, aga noh, mingis mõttes legendaarne. Ma olen juba aastaid seda mängu teinud ja korraldanud. Ja ehk siis mõista, mõista ja kuula, mis laul on. Ma ei ole paremat pealkirja suutnud sellele välja mõelda. Nii et nüüd hakkame sellist väikest meelelahutuslikku mängu korraldama. Ja tegelikult ma pean siin oma paarilise abikaasa Leenuga läbi rääkima, et kas meil on ette nähtud ka auhind? Jaa, loomulikult! Ja ma arvan, et see auhind on meil... Nii, sina tead, mis on auhinaks, paku! Kõlle purk! Tipsi!
see sama tühi tšipsipakk , mille poisid just ära sõid . et nad ütlesid mõnes , et toas on ka piraat , aga tegelikult ka see oli otsas . Tähelepanu , vahepeal on saabunud meile ka ilmateade , väga oluline ilmateade . jaanipäeva ilm , kogu Eestis on mõõdukas või tugev viinalõhn , mis vaheldub õllelõhnaga . päeval on mölin mitmekesine ja mõnel pool võib kuulda mõnda mõistlikku arusaadavat lauset . Lõuna , Põhja , Lääne ja Ida-Eestis võib humalavine tõusta lausa 3 promillini . nädala lõpus selgineb või peaaegu saab selgeks . IQ on sellel perioodil 0-lähedane . kena jaani . uus hommik , viimane hommik selles mõttes , et täna lähme ära , hommik mõtlesin mina . noh , eks me näe , kas me lähme sinna neile väikese draamakuini , kes ei soovi lahkuda . jah , Edan tõesti ei soovi lahkuda , mõtlesime , siis ei ole midagi . Lähed , sõidad siit Haapsallu , Haapsalust vahetad bussi ja tuled Tallinnasse , nii et . ja mis siis hommikuks on ? suitsuvorsti , sinki , kõik , kes mida tulnud on , seda sööme . aa , jääkide söök on täna . täna on vaja poodi minna , jah . see saab olema lemmik , kindlasti . maitsema . pakitud või ? on mõusti oma peal , lihtsalt näe , siin on üks kott , on ju , see tuleb siia alla tõsta , siis see ei liigu väga . ja väga , me ei ole veel otsustanud , et kas me lähme koju või äkki lähme veel kuhugi , et iseenesest . ma ei tea , meil on vaja üks kast osta . mis kast ? noh , sinna koju üks kast . ah , see kast , ja . et iseenesest . ma ei tea , Helun tahab , ma saan aru , veel matkaautos magada , see magab ilmselt ka pühapäeval öösel meil parklas siin autos . ja see , ei noh , isegi võiks , aga . ehk me ei tea , mis saab edasi . We will see . kuidas siis nii , et võõra mehega ? ei , tegelikult see pole võõras , see on John . aasta aega tunned . ma olen John . kus me oleme siis ? tulime Johni koju , me lähme , lähen ämma laiali küll . Need on minu tänavad siin . ehk siis tere tulemast Haapsalu kõigile . ja ma tunnistan ausalt , ma olen esimest korda siin sellises kohas ja vaadake , tegelikult on ilus . tegelikult on ilus . ja John . oli või Haapsalu on ju ? jaa , ja John oli nii lahke , et terve tee , kui me sõitsime , ta kogu aeg rääkis midagi , et see on see , see on see , see on see . siin elas see , siin müüakse seda , minge pärast võtke kana . ja siis . majas ma jõin ennast täis . jaa , nii et . siin on hea pidu . aga lähme siis ämma leiale külla , jah ? Davai . tere tulemast päikselisse Haapsallu , kuhu Johannes Schönberg , kohalik , on vedanud pealinna rahva , ehk siis . sa oled pealinna rahvas . ja jõudnud oleme praegu sealt promenaadilt siia Karja tänavale vanalinna . ja siit see koht , kus me praegu istume , see on Dietrichi restoran , ehk siis üks sihuke tänava peal müüri ääres ja sealsamas , nagu näete , on seal Haapsalu linnus või ja siis jah , nüüd me oleme siin toidu kätte saanud , eks ole . mida keegi tellis siis ? ma just mõtlen , et kas hästi kiirelt saaks ühendada meenid veel , siis . tal on kõht tühi , on ju . nii . mina võtsin grillitud tartari , ma ei . Leib on siin ja siin grillitud tartar , okei . jah , nii , John võttis kohaliku kalamehe mingi räim . räim , jah . kohaliku kalamehe saab . Edanil on pelmeenid ja minul on , Leen , mis mul oli , pardi pelmeen või ? pardi buljongis . jah , proovime , sööme . ja võtame siis ühed pelmeenid veel . ja tisu , ja . milline kaunis ta . kui sa tahad teada , mida me joome , siis Rabarbara nulli passion fruit'i püreega . aga oota , kus te lähete ? kus te lähete ? jääd võtma . mul on küsimus , et miks me veel siin oleme , me pidime ju ära minema täna . no selles suhtes , et tegime ühe linnapäeva ja nii oligi , et oli vaja korraks linnamüra , et tulla jälle maale . jah . ma lähen võtan jääd . tere tulemast koju või ? tere tulemast koju , nüüd koristame kähku fänni ära ja anname üle , sest me jätsime selle viimase minutini põhimõtteliselt . jaa , aga
ma tahtsin eile rääkida, sina vist läksid sa ei maganud, vist ärkasidki selle madina peale üles. Jah. Me ei ole veel täpselt infot saanud, aga mis eile õhtul juhtus? Meil olid Hedon Kuula, sina juba magasid, hundid murtsid vasika maha. Jaa, see on samas metsatuka taga vist ja me ei ole nüüd täpselt üle küsinud, mis seal juhtus. Aga nad olid kuidagi nii rahulikud. Me oleme ju siin, mis te kardate. Jah, ja, mingid hundid. Nad ei taha inimesi. Jah, ma siin olin mingi, kuidas kus... Jah, seal panema ja ajal taga hommikul ärgates me ikkagi otsusime, et me tuleme tulemusest. Hedon magas, Hedonil oli räve mingi kraunu tuju, mõtlesime, teeme võitsida, tuleme, nüüd me oleme kodus. Ja nüüd koristame edasi. Jah. Ja ma saan aru, et... Midagi toimeta. Midagi kokku panna. Aga proua sai siis omale ihaldatud laua lõpuks. Oota. Ma ei saagi seda niimoodi tõsta välja. Tuleb koos ühe tooliga.